Matondo na beno yonso me kwisa sese pi na C24 Plus samu na kulanda bansangu na ndinga Kikongo. Beto kangula bansangu na beto ya kilumbu ya bubu, tata ntumwa ya mambu ya mene tala nkonzo ya bwala Vital Kamerhe ti mbuta muntu Jules Alingete tulaka bumuntu na bau na manaka ya mambu ya mene tala nkonzo wapi salamaka na bwala ya Canada na zina ya Accelerating Africa na kilumbu ya 2 ya ngonda ya 10 ina wapi ya beto kele. Bukwendi na bau vandaka na kubingama ya mama Mary Ng, wapi ina zabisaka nde dikambu ya mene tala nkonzo mpi kutoma ya nsi Congo Démocratique kele ina ke tungisa bau ngolo. Na yau bau tubilaka ina vandaka bonso thème na zina ya Accelerating Africa Trade and Investment, People, Partnerships and Policies. Tata ntumwa ya mambu ya mene tala ngemba ya nitu, Roger Kamba, sololaka na kilumbu ya kintete ti kimvuka ya bantu ya ke sansaka ba maladie to mpi ba infection. Kimvuka ya batata ina wapi kwisa nata mikanda na bau sambu na kusonga mutindu ya mosi ya bamabanza ya mfumu ya bwala na zina ya couverture santé universelle ta vanda mfunu mingi kibeni. Bau zabisaka mpi nde mambu ya nkaka ta landa na nima ya mambu ina. Kimvuka ya batata ina wapi kambamaka na tata munganga Tshalama mpi tata longi Divux, bau zabisaka nde bau mene tula malongi ya OMS sambu na kusonga mutindu ya bau mene tula mayele sambu na kumanisa maladie ina. Na kati ya camion na yandi 4x4 ina wapi bau pesaka yandi na FPI sambu na kulandila bisalu ya ke salamaka, mama Julie Kalenga Kabongo, ntumwa ya nsi province ya Kasaï Oriental, nataka kimvuka ya bankento ti bayakala ina wapi na kati na bau vandaka ti bantindami ya IGF ti bantindami ya nsi ministère ya mbongo sambu na kutala bisika ya bisalu vanda salama na bwala ya Mbuji-Mayi. Bisalu ya ntete ina ya bau kwenda tala vanda ya nzila ina wapi me lutaka na nsi Congo Démocratique ya mvimba, wapi kuna bisalu vanda salama na inzo ya bisalu ya ba Égyptiens na zina ya Samcret, kansi mbongo ya bisalu ina basisaka na FPI. Bukwendi ya bantindami ya IGF vandaka sambu na kutala kana nde ya masonga bisalu vanda salama ina wapi mbongo basisaka déjà. Kansi kimvuka ya bantu ina yonso ya kwendaka, bau mene zabisa mawa na bau na kumona nde bisalu kele koba ve wuta bilumbu ya lutaka na kisika mosi. Beto manisa sesepi bansangu na beto ya kilumbu ya bubu ti nsangu ya mpaku, kuna wapi inzo ya bisalu DGI ndimaka bisalu ya kimvuka ya bantu ya mayele na zina ya TADAT, wapi kele kimvuka ya me zabanaka na ntoto ya mvimba na kisalu ya kulandila mambu ya ina bau kele binga na Falansa évaluation des administrations fiscales na mutindu ya bansiku ya ntoto ya mvimba ke lombilaka. Na yau manaka ina tadilaka mingi mingi ba bureau yayi: direction de l'assiette fiscale, recouvrement, direction ya gestion budgétaire, services généraux mpi inspection de service. Kumona kima ya mayele ya mutindu ina, mfumu ya zole ya DGI, tata Abdon Etina Bekele, sepelaka na ngindu ina. Mbuta muntu Michel Bois, wapi kele bonso ntindami ya Fonds Monétaire International, songaka na bunkufi kibeni mambote ya lukutakanu ina. Bubu yayi DGI lenda bula ntulu sambu na mutindu ya bau mene ndimama na kimvuka ya bantu ya mayele na zina ya TADAT, wapi kele kimvuka ya me zabanaka na ntoto ya mvimba kibeni. Kele na nsangu ya mpaku ina beto ke manisa bansangu na beto ya kilumbu ya bubu. Beno bikala mbote, beto monana kilumbu ya mbasi.